non Tumba may. O Marcel kam. Min mi ƴawataa ɗo. Marcel ƴaway ko. Na min de. Ay, non onon mi abbi kon ngami won. Are may fi Allah. Oto am yehi goy. Hey, hey. Ar may ƴawen ko oto Allah bangal to. Mi jeejiima. Mi jeejiima. Fi Allah. Mi jeejiima. Nani? Ɗum ɗo sabu ɓiɗɗo. Waɗi ko sabu kura ñaami giɗo. Alaa ko mi waawi ɗum. Ari mi jeejiima ko. Jela nga oto an ɗo. Ar may ñaame, hande ñiiri maa ni no to. Ar may ñaame. Nani? Oto mi gaara, mi gaara. O gaarike, jippu. Hey. Terto ɗon, terto. Min sa bar, may, mi may ñaamen to. Min sa bar mal na en, may. E ñaamay? He? Non, min mi heɓi problème. Billahi, wallahi mi heɓi problème. May ñiiri andi. Sina ɗum ko mi ay kam. Oh, may, oh, may, may ñaam, may. He? Son. Naam. Ɗay jam. Alhamdulillah. No alaa ton? Jam tun yetti. Ɗay jam ton? Ça va, alhamdulillah. Lekkol no yaade ka? Ah, mi lanni ɗon anndi. E goonga maade. Mi lanni. E are ko jam tuma wotti lan ko mon ga natana. Awa, Allah waɗu jam. Ko min e baabi an galdi seeɗa. Naam. Fii o jo feetuɗo wonde ko suudu. Baabi an, hankin, alaa ko ɓe acci alɗo. Eyyo. Wonde man na jiwon waalata ɗo. Ma tun o yalta. O goɗɗo ari yeetike ɓe jiwon no mari nawnaare. Naam. Nawnaare makko nden non ko raaɓa en. Ɗum non sabu ɗum, Naam. ɓeni jiwon o waalata ɗon. Naam. Ɓay ɗon anndi histoire on depuis ko fin, depuis fuɗɗi. Jiwon ko ni mi hokkiri mo ko yaasi. Hannde mi alaa honto ka mi nattata mo. Ɓe mbuuɗude alaa ko mi hayka mo. Wallahi. Donc, aɗa ɓay mi yewtii ɓe an ɓe faamaali. Mi faala non tigi no yewtanan ɓe. Fii yo ɓe accu jiwon wona ton. Allah waɗi o lorraaɓe. Jiwon fus ko woni waɗde ton tawta quelque chose de bêtise mo alaa waɗde. Mo woni ko koye makko, piiji ɗin fof ko mon mo waɗande. Est-ce que on faami? Donc mi faala on yewtanan ɓe, ɓe accu jiwon wona ton hay si ɓe yaltinaali mo. A anndi, yo mi yewte piiw ngu. Anndi baaba en ma, piqûre TAB on, ko ɓe pikkannoo ko o ɗee gere waɗi Libéria ɗo. Ngal piqûre haa jooni accitaali. Baaba en ma dorogano hay ko nder hoore. Baaba en ma ɓe doroguno mo ko nder ngaandi. Si o waɗi goɗɗum ka galle mon ton, o tafilu mo. A faami? Baaba en ma ko waɗɗo gere, aduna fof no anndi mo goy. Kono a yaranay baaba en ma ñaa, si waawon faamondir. No gasa piiji ko waɗi kon fof e nder sooriyaagal makko. So dankike on debbo feetuɗo ɗon jooni ka nder suudu makko ɗon, Allah montanay mo bakkaatuuji heewɗi kadi. Allah okkora mo baraaji kadi ko tawta nanɗanɗaa hoore ma waawete dandugol piiji buy. Junna carrière makko. On debbo feetuɗo ɗon jooni. Si baaba en ma dankike on, a dankike on, Allah junnay carrière makko on, okkora mo baraaji. No moƴƴani mo, no moƴƴan ma. Ɓay aduna on hannde ko dakkatul mu dakka. Si a moƴƴike ɓiɗɗo goɗɗo, ñande goo an kadi goɗɗo aray moƴƴagol e ɓiɗɗo ma on. Ko sabu wo ñaamu haara kono ta wowlu haara. Ko ƴuufini reedu batula, ko goonga e anngal ko haaletee. Ko ton tewto nani nani ka yaasi. Ko ton tewto haalaaji yimɓe ɓe waddindira ye. Baaba en ma, ko nani nani yon ko quartier a taway mo nande, o ara, o yana e debbo on. Ko ɗan a haqqilay. Nanga koyɗe makko ɗen baaba en. Andi tes, ñande goo kadi si hewtani en. Hara fus alaa, hara on saayi, on waalike, on maayi. On saa'i haray neene alaa, baaba alaa. Ko min tun. E nee, hiɗon anndi jaka aduna ko dakkutul mo dakka. Yaafee. Accee o sonnaajo dankuɗen mo. Ɗun ara e moƴƴangol e janngo. Ɗun moƴƴanay en janngo. Ɗun wallitete en janngo. Kono baaba en ma, mi yewtay mo, yeru ko mi yewti mo, o faama yeru ɗun ɗon. On anndi haqqille makko ɗen kadi ko dérapay. A faami? Ko doy doy yaarde ɲaa. O yewta ɗo a sikka on faamondiri. Janngo, o ara kadi o sansa haqqille goo, sikka ni ko geero na. Awa, wallahi. Y a pas de problème. Nani? Ko ɗun nani? Awa, ella. Yewtanay lam. Awa, mi yewtay mo, nani? Awa. Yo. Albarka. Yo no kañiri. Mon fils, oui. Pourquoi je t'ai convoqué ici ? Il y a sérieux problème chez moi ici. Ton ami là, il m'a tué complètement. Je suis là, je mange, mais ça m'arrange pas. Alaa la rewde. Himo ƴetti o jiwo feetuɗo, naadi ɗo. Jooni on jiwo feetuɗo, si tulo tawi luttude tun feetere makko nden, y a aucun problème, c'est supportable. Haray dey way. Mais problème est que goɗɗo ari ɗo ñande jiwo. Labaaɗo. O wii lan on jiwo no wondi e nawnaare. Har naa ko feeti kon to nawnaare raaɓe no virus. Bon, mi noddi ɗimmoojo ma, goreejo ma, mi expliquani mo, o faamaali. Ɓaa non min ko ɗiɗo marɗo mo mi yewtida. Mi yiidaali mo e groupe, ko onon tun mi yiidi. Depuis temps enfance. On gayni étude mon on. Même. Bon. E min mi nelane. Mi expliquana ma ɗum ɗon, an kadi yeetoɗaa mo, wiyaa mi wii mo yo accu. Ko honno no mi faala yo accu? O jiwo feeti ɗo yo yaltinana mo nder gaa. Ka ɗum raaɓa ko kanko tun mari ɓiɗɗo gooto. Parce que tout le monde connaît qui s'appelle Tumba, c'est moi. Bon, moi, Tumba, c'est direct. Donc, andi lan non, mi wonde e Yoolo Yaala. Non, meɗen andi, min fof meɗen andi. Min kadi ko wonda ɗo, mi andiraama Yoolo Yaala. Parce que ko an tun mi hiɗi e suka an on. A fiimata, a yarata, a wujjata, ko étude ma on, seki cipuɗa. Haaju ma ko yaaro yeeso, na yaaro ɓawre ɓawna. Hay mi torike ma, mi jeejii ma. Haala alaa lannude. Fii Allah wallan ɗum. Babe. Mi nani koye non kon. Gon koye non kon sondu ko menen janndi ɗiɗo. Min kadi mi anndaa goreejo gooto sinaa kanko. Min ko ko yewɗon ɗo, min déjà mi yewti mo. Ok. Kono mi fii innugol mo oɗo jooni no mari nawnaare, kadi mi anndaa min de. Ɓe nani femi. Kono min mi haali mo piiw seede alaa haqqil ñaaway. Naam. Ko woni ɗo ni hannde, o jiwo peut-être no mari mawɓe, mari famille kan kadi. Depuis o yetti mo addi ɗo, o yaali hay gooto tawti ɓaawo makko. Ko ɗum waɗi si henani lan o sella. Har na feetere nden. Kan kadi mo ɗo heɓu ɗen haqqille. Enen mi ƴetti o, mi yaali hay gooto kon ko mo ittiri ɓaawo makko, ko mo ɗaɓɓi ɗaɓɓitude o. Nanaade haa hannde communiqué goɗɗo no wola fii makko. Donc no hulɓini ƴettugol ɓiɗɗo goɗɗo mo anndaa. C'est que o waɗde ɗo kon, c'est pas normal, min mi haali, mais kadi mi prometti o mi yewta mo. Ok. O jiwo o yahay. Problème est que, si wonno jooni o jiwo ɗo famille makko no anndi ko ɗo woni, pour en cas si elle est morte ici, ou bien un autre malade, il peut appeler quelqu'un. Ça aussi. Mais s'il est mort ici à l'heure là, je peux appeler qui ? Personne. On dirait directement, on va dire Tumba qui a commencé quelque chose. Parce que tout le monde te connaît, toi Tumba, tu es un homme clair. Haray loi on nangi on. Mais merci. Haray loi on nangi on. Je l'ai informé ça, mon fils là, je l'ai informé toujours, toujours. Non, ko ma waɗa ɗum. Ma waɗa ɗum. Aide-moi ça, pardon. Oɗo ma o yaha. Wallahi, mi prometti on, mi yewtani e makko. Mais ma men faamodira kadi. Si tawi ko ena kanko tun joginoo ɓiɗɗo Bijahiri, mi yarlotono fii makko few. O, terte ɗon. Mi yarloto fii makko few. Terte ɗon. Ko ɓiɗɗo tun wattanaade baabaajo ma neneejo e piiji ko tawata a faalanoo ka. Ah, walla. Fii ɓiɗɗo gere tun baabe.